No, due, restate due Due camiche Non si trattate la camiche, ma restate due Uno sta andando alla smaglia e non ti vengono Tu non metti la camiche, la giumpetta, la camiche La fa l'usieria, la fa Con la terra Che cazzo è trepia, lo cazzo è trepia Che sta andando, affangola a te, adesso ce lo vado Affangola, all'epimio, all'epimio, prenderlo piccolino Rete, vedi che la mamma ha fatto il Beh, tommi Rete, vedi che la mamma ha fatto il new kid Che non fai niente Ma la sera è comparsa, rinvigiamo il tosh Io lo provo a vedere, ho visto a me, due volte Ah, lo provo a vedere, la sera Io non lo so lavato, non lo so ridendo Lo so lavato io Che cazzo ogni anno, a 424, la scatola di erziva Oh, guarda la goccia di soli, per piacere Che cazzo che è E la piazza è arrivata a parlare Va a parlare alla piazza Eh, ci puoi pure tu Alla piazza ancora, va Faccio un'altra te Un'altra, un'altra Forza, porto, panacca Ok E le masi tragei, ne? Cati Oh, con questo che dici? Gero, dici qualcosa di buono Gero Gero, qualcosa di buono, prima di buono è buono Ma tu è che la prendi da mamma, che la tocca di buono Tutti e quattro di buono Oh, che cazzo è occupato di buono A religione Oh, che cazzo Posta che spazio in bacio lo cambia il remoto Oh, che cazzo è Beh, Thomas, mi piace oggi Tu ma sei il numero di guante Con buona mamma ti è bella, va Oh, che cazzo